fudu tere kadala to da tere fudu baliya kala batole ni yi ba tanka ka bo fudu ma o tere bolo kuma batole wala ma aku balayya ko sin mbade ma ke kun ni fa ne ke sin mbade den so ron tawro no denima ko ka denni na qal malaka kwaye kazaliki kwaye nyale ma qala rabbuk ma ka fo huwa hayy den dani kanu alayya ma alakan wal naj'al lahu ayatan kan do denni ke kabako ni dinna no denni de kuma denni ke to kabako balede ni ta Allah ta'ala la kabako dole ka den dola dan fatawla ala bra kabako siamanke abra adama dan fatala batala aka hawaudan faewla batawla akoto Isa dan bale wala fatawla na wati kaja nyona Isa wa ampa adama ni wa ya amba Maryama amba Hawa utatu mrata mo grajina ni taka to wati ni makoto ban sira kaila wati konole ay kebra jenya kwana to ko kabako le jiraka wa rahmatan amikata hinali minna rana bo abena ke kilari kata min maladi ke mola kanala be hinali akato hina dole di kafrana wa kana amran ko kana kuni naqdiya men kala la ke fini melaka ko anyete ko den ko mene ko bra la ke abra basbela abra balla ke la akela sayinatu ala bra badde mo robena abra bianya lomene ko den mo bebi ala bra ba kela wo yoro mu mela wole kada den dili di ko ko yoro la aka Maryama la diriki kan ako se wana bulu diriki bulu mene ki dafono fewfe akampela ki dafono fewfe men wori Allah Ta'ala ka Isa sawra do awa meleka dafono wolero dafono men feni diriki kan fewri ole taraji Maryama kono ka ke deni Allah bra Maryama bunya ka sanya awa cheman lafe abra den soron amake ni keri Allah bro bunya ta Adama demra sura gulu ko yoro la kono bra tay ko yoro la aka no men ke ka ko bra kono le tawde kuma chaman do nana la moyteta fa hamalatuhu aka deni kono ta an tabadat bihi ataminani denye makanan yoro la qasiya man ka jan otuma anosri mabola ka ta yoro mena aki bo yoro do ko ka yoro jambere la mini be kono bra ta fa ki mabo ataminana ko yoro do men ka jan dolu ko kono min tan yoro mena abana kana mikiri le kono aina ra kono ko long ko ka to nakata bo kay mena ya manni kan lela wa ekonoma e den o bonni ko mena ni kan la ka toron ko en sama toron flo dole ko te haya ko ni zahiru le gira kala nakada wani se nyame noni den bi kono dina manya moda mi ko se ko to anturo bulo mate otuma moita kono lo fili ko juya akunya lo kuma ibra ban ni so sola ibra ye dimra kono ibra ta modun ke awan cetana akira ni kala ni kala aki mabol ko tun kata yoro bororo min ka jangla wole kada deni de solon lumita awan yoro jamo lumina wadi anara deni wolumi se kwa wada so madafe anara zuhuri watila ka boso madafe kana telefona wati akono male wada anara so ma wati fa ajaha al makhad kin kono deni na kala hitaji ila jil'in nakhla ta tamaru juma bo amma boni kawa akono dafani ne wani nyon so be kala awa tawsil lay bulo ko yala kono ni tani den so ne be kananwa dole ba jate ko tele saba dole rato ko be ken nyon so ko wulu ko fahmalati hon san tabazati bihi ko fawu ni yore ko fawu harfu atihi awa li ta'aqubili ko be landi nyon kan ka kono tay ko ka den so ni ko ko ma karo kono no ke ani karo tan ko mo den to yemen kala fa dani ko wo yoro le ma do sana pa ka tele saba tele ke aka deni soro kuma ni ato sita ke ka karo kono no dafa ole kuma beni kuma ko so mendo na nala moite aya falama ele ka deni soro ele ka kono ni soro ni ele ka kono ni soro ni afun bay jebi ay ba fo ko yiri be se ka ke yiri be se be ka soro mo ma che makewa afun ba ko ye yiri folo na se be ni jeni ka o se make nena wo kuma ni len ay nyonte asoro no ko fe ka bo na kono aboni lomi na rosa den wada soro lomi ata yeme ke kono dini mira toro kono dini mira bele yama awa kono dini wole ka la hita je kata dunguduma tamaro dungudum jara ne trawde yiri fuda dini tala tamaro kumra kadala a dungudum jara men de ni wa kono de wa kono dini ne ka la tuntun kata o ma ina fo kono dini to e finina iri jense mena wole ma to mo so kono dini to le tun kono dini to le yiri minina ada ko den yiri mena kono dini ne ko ni kala te yiri numa amata yiri numa te bilen ko son amata yiri numa yiri la na fa bere ko son kono dini ko son wala yiri ni se
sabi bolo kala wala ma bene den yiri na kono du ne kala sama qalat ako ya laytani wala nata mitu nesa qabla hadha ka konko doni ne wa kuntu nete nasiyan fini nansiya ya mina ko fini ndake ka fo ina fo fina filini ni ke ina fo fin kurun ni ke ina fo fanin kurun kono tere ke fini mo talon ato mafo nisiyan be ko ansa'u lakum mo ila fin kurun farabutum ba fala ihmalu ansa'akum wala sikala brata wulira ayda fo kala la fin burburita fin kurun sai ni mo ni na ko etisi ko se na ko son me ko maraka wala ilata me ni na ko etisi ko se e ba fo ma ko ansa'u mariama fa kula metere ke fini sai me na la tilira mo to wani ni ntara ka wo fen dodi nto kana fo mo si kana man kutume na foto le ni kumumini to le trele de yala ngi la le trele de brake sungudum bade dana la ba kam man kutun ke ko jene atela ka so man kutun tre ko la ngi selen yala abada sidan wole ni ka kuma ni fo abada jere ma dankate ale tresa ka konko ni fanadaha ala ka wole wala jibril ka wole min tahtiha akodola do alla tazani kuma da me ko jibril ma wole teleni dole ba fala ko Isa o tekele Isa makuma yoro do Isa kuma fani ban sala la kai temale asoro rome da makuma ala ka fon Maryama male nay ka manni ka ka rogbere ay bolo lo Isa ire la ko ay de kuma ay de bana kitike ne yoro la yi amakuma fe fanada hadelo jibril ma akira kuma jibril o tere bi nyama do ani du yaro yake me ami ma do ala ale ko wa sanke jibril de du yaro fanke ale kamaru bungu jara min dafe awa bi sembe wala Allah taala bara di min dama jibril ne fane di yaro fanfe ale nyate wala o hijabuna le fane ma ale nyate wala o kala le bunya ko sanye akini madala mo sa te bena mo me ke ya saura do nyama wo ma do musola me tin awa juba batoli atese ke madala jibril ma boku na lawde amma do ko be men tumana mena sa demra ba sodona jibril sodona ke kanaba masa ani du yaro yate alla tanazani dindo kama ko kana ni sa deni sorono ibrahim le soro mabalo soro ibrahim maleke ma ko juke qad ja'ala rabbuki ma bra kelike sariya ko fuluna tanatati ko do Allah taala bi so jila ko fulun do tere ko fulun da gidi jite wodo tun Allah taala bra ko fulun wo jikaro jibra wo ko no wo lona ko ke kabako ni ko jike maryama harjeri faye wo jisori awumi ntanani ayira kala ka fo ko do jile kalsa juba batoma awa wole kalsa fa de kolema katami jito beka ala bada jila bo maryama nya ko no yororo awo ko dini wa khudhi kuyela jin salike ilayk katayma bi jaz'i an-nakhla tamaru bunguduna so tamaru ni tere tamaru bungudune ko amma ko khudhi ilayki bi nakhlati amma ko to ko nakhlati ako jiji nakhlati nafara jiji nakhlati tamaru kumra kadala afida bulu yoro mo bada kadala agbungudun jaran wole loni wole teleni awani sembala wole la ala fana ka demin ka dama ala ko ma kwa ye kamaro gbungudun wala jinsa ni be kabako ledi gbungudun to se la jinsa la me ala bra jamare kwa gbungudun wala jinsa na ka bulo ke wala ala bana kabako to da fata ati bulo ke kamaro gbungudun wala kwa wala jinsa la aka ye fida bulu bra bola o fida bulu ke na bra bo aka ye fida bra bo aka ye demra kola o bran mo ko beke ni ko nyafanya awanya nyama kadi ko kele anya bala yele ma ile manate tamaro ni maraka tamaro du kenere demra kola to sa o be de niken alayki e kan o taban tamaro mola janiya tamaro mo men kene janiya yiri den kene amma patan ko bi amaja ole janiya ni ay jate meno na kabila waturo be famo watila fa janiyu abela beliki ka tamaro monina men kene tawassilal ba fola fa Allah taala abran jamari bara la ni ro nay ko tun ka ko kada ma den ka kan ka bara le ke ila harije yini bara lo tamaro ju jaran ne tereni bulu tala bungudun jaran do ni man samin ka fida bulu ko la ka den ko la ko lammo anara harije abra harije be ko la maryama ni na maso ka de maryama ma ko fo maryama ere yirjula mama ne brake bara di fo maryama ere bara le ke katara kuma alabra harije ta kana jira kala men ta di mafuni ka bara te fulo ka sen ta kana lo mo nya ko do kun ta di mafuni bara te fulo ya bara te to men na di ma fara ka wole keni ka bra mo karane ni ko ka bara te mo kana na harije ni fu ya ni bara le do o tuma maryama abra yirjula ma
iriji de men kan wala ale mo tawri iriji su da bulina ko be kana de mo ni kala ale mo to siri na so men kana ala be ma ala ko fana ale re bulule ka iriji la mama ko ka iriji la ma iriji de mi bulule tamaro de fen bulule ko ala ka be la kudu kana la Maryama dafe amma tamma ka ta iriji den kelenka ala kala wuli ne doro allo bara la atallo ro e ke bara wuli na iriji re sila ale ma o farala ala le lata iriji min be kudu da kana la Maryama dafe ami tamma ka kelenka yoro gerero fakuli yedamu washrabi ni akolo ay kamaru min damu ni sane jati de ka foni tamaro da yoro mena awa musoji babato akaka ni tamaro damu atara ke tamaro mo matan akenya mo ni ne wori o fana be fa ya muso kono ma ko ji o fana be fa ya kono ma den re fana ni ko tu ken folo men ka kan ka do kono do wala ka kan ni tamaro ni fana wala ira kala kala tero kala sallallahu alaihi wasallam ni den sorona aba ko kaye na tamaro de abe tamaro do ni ko ji ka da kono ken folo men se to den kono do wala ke tamaro de do ba to ile fana ko so min dem wati wala ke tamaro na fa ka bo ama ka to men to be ka ani den re wa karri aina akuye la sumale ke nyala yinyala suma wala ma yinyala sewa karra ide ko dole ka tin suma aba fala ko sewa ba to nyaji sumani fungulum ba to nyaji kalama ala ko ma fungulum ba ji suguna nyaji la suma ko nyaji la suma dol ba ko nyaji be kalama fungulum ba to sewa ba to ko nyaji be kalama ko ma kala taala bra jamaile aya ere mafa ji sukun sabati yorokle den ko ni kana kaina ko bala wonna to ko do wal mamma subhana to ko do den ko ni ke to hereni ale re tin min la here mema ko ala kan wala falanya hankini si fa imma tara inna ahada amma ni kam mo kele min al bashar abo fa de ko tiro faquli ya fo inni akone nazartu nabran dakanta lirrahman na mantanye sawma sunna ko fo ni kam mo moye no di manni ka o da fu nya ko no de ni solondi ya fo ti la monye ko nabran dakanta ala ne sunna daka meni su meni ni ko le makuni wato masuni aben makun fenenta Allah taala ko sumra sebai kan suni aben makuni ta sun da damin baliya ni min baliyata ka sahawa bela da ni to ni kan ko da ka beto abo fenenta ni rona amma kuni kilempele talaya ataya kwa te damin kala timina daka men tanabulo wole sundu ni kabokuma ma ni mo men ka foka e kuma ate kuma koni da sai ka isara ke ka ta dema na te kuma falan ukallima liyawma nte kuma mo fe insiya falan ukallima insiya nte mo kuma ne al-yawma bilona otuma o te kuma de bo na ko nte mo kuma ne ate ka foka bra kuma fe wodi abe awa funya ko ne te kuma la de ile anyi kala mema na mo fuye akira kuma ma kuma otuma foli ele nyake ndoron ka foka ne te kuma la de o te kuma de wote jate kuma de ni ka me kudura kuma mo fe ami ni fe ni ko faranfa tianya wala to ko kuma ni no faranfa tianya kila kuma kuma fe fatati bihi anara ni deni qawmaha ala moila tahmiluhu aden tala tara so madafe awasali kana wati kana nara aden tala abra den no ben kunima ka la fa ni no abra la konkono hamini ko men bena karo ala bara la lonya ko ni abulu lo dena ale kana kuma ale kesa ire la bera ale kese kan ndo ni ba ire kun ala le bena ndo ni ba kun qalu ay kwamu ya maryam ako maryam laqad ji'ti shay'a ibrana fini fariya min boma ibrana fini bali ko ibrana fini min kabo do ba ko ibrana fini min wiya bali muso den so ko chetile la ko majene yake ibrana fini min wiya bali fara ya fi ko fini wiya manata sene wiya fini mo temu mo fo mo mankan ka nyo fo awa o fene ke fariya di ibrana fini min kaju ibrana fini min kabo ibrana fini min wiya bali dole ko kai kuma falane ka kuma la no ya silane ko son bo kai tumba ka toro ya la sama ina fa adama den de kalima nyama ko muso do nara ay la de me kana ma keni muso lo be nara kan minama mo soro na muso do ya ta ki bulo ke ka gbashi qala ta'ala ka wo fankelen ja o kemen kada mo gure fene nara ko ama ko ni ka fu do fo sin ba muso qala ko fene nemina o fene da kada bobo wole kada sai ta kuma ji fala mato da fala ni na kan ne qala be ko do kila ni ne ka ku ji kala qala be ko do kila ay kada sai yo kuma fala no ya buluma atafala min buluma to wole ko sai bra kuma no ya ne ya maryam lakad jitu shay'an fariya ibrahim na firi
me fimbadi wala bala na tene wiya badi ya ukhta Harun akoya Haruna badi mamso adra lambe ya kata Haruna ma ko Haruna badi mamso mo do ni so soliko awole do ya ko Haruna badi mamso dole ko Haruna erele ko sidna Musa badi make Haruna ko wole ko dole ko te dole ko Haruna badi mamso ko dole nyale kala la de ko mo Haruna tere nyale kala nyama dole ko abole Haruna tajiriya le ro Haruna ka den Imran ne bonu le ro kana Maryama isoro ro o tuma ka be fo ko fakari salaka fakari sai bade ma ka so le bonu ka bla le ro ni mo me kada tamini abe fo ko banu tamini ni mo me kada banu tamini ne abe fo ya akha tamini ni mo me kada sadaire abe fo ya akha sadai arabu ira abe fo ya akha arabi o be ko le ku bonu arabi le ro ya akha mudara ya mudara kai bade ma ko le bonu mudara kai le ro koni fana na fala ya ukhta Haruna juriyale aboni Haruna ka kabila le ro tuma bara wole tola le fana ba ko Haruna mun ko fokani ko tere dato kala badole de ay tawatu ro woni Haruna ni Musa tere bade ma de ko te keleni ni nan bato yara ni tere kudiya awa wato la moten te men man kutu ka bo ade ni ma ya bolo makabo fo kata ke ya sani le mena ko mo men na rashi ko ya ro ka be mo waji na ndo ko be to le ko Haruna akira ko Haruna to le tun kali yahudiyan ya katame to beka ala mo chene bala de ta tra fama be to le ko Haruna to le tun kabo ma katame to beka ko le ko son woni ya le kala bawo ale sene ya le kala le di ayra da me ka tawmo dole da fene ma ko Haruna dole tere ko tere kin le kala ko ya ne ni nani to le ini le mo so kleni Haruna ko ala bra wuli ko Haruna badi mamso me Haruna mun ko kani Haruna mun ko rente sunna Musa badi make Haruna ke bo akonya nyamina ko sele toy denyo ma ko so mo kira to gunsuba o ko kale tada na jirani ale ni nan sara lo kanyoye nan sara ka kuma do fale makale do awa silamai doya ni kuma ni kwale make ka je soro ko nan sara ko ama ko ta kala na ila kitaburo ko Maryama ya Haruna badi mamsole de ko ila ke wole folaye ko fana teme ni nyon ko ka janko juya akira kuma e be kila awa kulombalana aisha ko mudratu min subatu ko kala makuma jebelo alaki ko sai kana kila sallallahu alaihi kana kuma ni fofila ko kila ko mo itira din to la la mun mai lela otuma kila la kuma bala ila sallallahu alaihi musa bade ma Haruna le tere ya katia mun le din to la la mun mai la ye din to la la mun mai la to mun Haruna dole ne awa wo da to kala badi nyale kala bale Abraham Maryama lambe katawoma otuma bala do nyama como toy be mo makile ko son to be mo mani na da muskila ke Musa ni Maryama la ko nyaro ko sere fan nyamina mo ere siamama to be mo maku ni ko son ka ke ko mo Haruna ere Musa bade ma Haruna ko ni Maryama le be fakile na be bakile ni ay la ko ben ko diyama ay to ben ko diyama nyama fa ko ere nyamina ay sata ere ma kila ere musolo sallallahu alaihi wasallam na nyamina sata ere ma ko bo kabula habar ko na fara ko Haruna min ko ne ko Haruna dole ko Musa bade make Haruna ke sai ta ko ma ko no wiya le falawi ko Haruna kile ne kabula habaru ko awa aisha tama ko mumini bamso nan la kala no ka fola ko le don kala dis wala signatiri ko ne to ko ne ne yela ni non to fa be sanke no worobo ko aisha ta ki mako akira ko mo awa mo bra ko ma ko bra ba kamale ya do hakikati bulo aisha ta ki mako na tara so kila le ka fanya rafo ko kila le ka fonya na ko mi ni kila no ka funya wala lon nadi wala tinatiri an to be ka wiyale no te ni no men lon tawrati lon no sina ni to ka be sanke ni worobo ko sata ka kuma la dani amma kuma ko la yele ko o tuma bra ida sa tabra so awakabu la habar la kuma ka foko Haruna kilinde mai den no ya ko son to den no ya ko son akodo nyami moima ko ka foka be kile fo mo be la wiya to ro ka so ke wiya to la ni ronna ala bra ko ya ko Haruna bade mamso misale bade mamso bade ma chale tene Haruna bi ko tin afora kumisa dinir na matale le mena kumisa baka musa ko da muso bila ko ata ko ko ma fele nay ka wala di romi wal man nay ko ta faale ko ata illo ko ka ko ma fele ana ki do ya dama ko de muso to fele ko Maryama o fana na le Maryama to la be nyoma ko do ba ko Isa bam to metere musa ko da muso ni afora fele
ko Musa bin Imrana Musa fata ko Imrana ko Maryam ma fata ko Imrana to je bala bende nyoma ka ku be la kana fabe ka ke kumi mo kilele ko wala be nyoma abeke musikila di ku be ro o nyone deni no to wati mo mbay ni nyonte akaja ko juya Musa ta wati yo sunna dawda tamina wo ko fe ka sunna awa mulku sulmana be tamina ko fe Zakariya ni Yahya ni ko fokani kan ni dala da mutum ko fe kasule Isa ko na mikala ko fe Isa le ban Israila kai la kila labani Musa le ko kala ban Israila kai la kila fulo ake ka jan kudiya san wayi ka da ka kai ni nyonte do ba ko san wa saba do ba ko san wa fulani ko do ba ko san ke no woro san ko ni ni nyonte e ko kala walela ke mo keliri wasi kile mo ke afoya ko harna badi man so o tayla la ko harna kile mo ko ما كان أبوك إسمع كان موصول جوري أيضا فايدة كلالا مو فاكا كان كاجرا كلا ني فاكرا نيالي كلا دي ندي نافع كافلي كاتيه إفارون ترى نيالي كلا لدي دين واجوفين دولا فادي إفا ترى ثاني إفا ربارة ترى نيالي نيكا تدي ماري نيكي نافع كافلي دي كوسين أيضا فايدة كلا إلى مبارا من كلامي دين من بلوني إلى دين فالون ترى لكو كرامو ترى مو كرانا ترى مريم ما فا إمرانا kila tintene min mate me ala ka ala plati te na fenne min matlati ale min mo karam ale la karam den wodo ke ni min maydi ala karam den Zakariya wudi ala karam den Yahya ala karam den wodo ke rakila ni min maydi ala ko daraja dama utuma ya mun kutu nan wole ifa tente mo judi ala la mo male tere وما كانت أمك بغيا ibn bade dama jene yake utuma kuma la ni ta ale le make kan ye nota ni ibama ke sunu bade mafara ko dama ta suguri mali de wotuma ele ko wori sa kuma Allah mela kata Maryama ele ma dingara na fatala mo ma falo ile ma fudu sidu mo ma ibado tun tawo mo fatani de fa asharat ilayhi ma ka bulu kata ma bo ba fene mo nyumale kuma ko baro ya tamina nyama surata ali imran ko no abata ki baro ya tamina abam so ki dakanta kona la ka so dena babla misili bara denala ale Maryama le sorona o kono laro wala ka ba fene tere mo nyumale batun ke mana modi musume dakan talate dingula ka din soro way halalan minnale o dinna minnale ala do sanan kala do yi jele kana Maryama dama ala ka Maryama la tanka ka bo shaytanama fa asharatu Maryama tu bolo kore ilayhi ata dema ake bolo lo dena sanan kala kuma famu akoko aya yele ni ka kuma la nyin nodi ale ma kuma ne me dama kana ta kuma bela den fola abolo lo dena ole ya ira kala la ba lon kuma wuro ka fo o korole aya le ke ka denyi ka qalu ay kan ko ja nukallim man an no kuma wala kana kayfa ma jeni man kana man ken bin mahdi den ta pan lo fadiya den ni ko do den den yari ni ko do de den men solo ni ko den solo ni lo mena o den yari ni men wori an ya kuma o fe yo la yila an do ya le mawa wali ma ya la yila an do boron so salema anya ile to anya kuma denke akada yina kuma ayro boron so sale lani kamina mayele le lani kasam fudu layro abraka yina woledi qal isa ko inni akone abdullah ne alala jone isa kuma da kuma lankani mayana mo ba ko be kuma nyame akuma da ni wole fa ba fala fa ya fala kuma namina ko inni fa ka abulo ko min do ayre disido inni abdullah ne alala jone min be kunyani le bon nan saraydo ni ko kala deni akole inni abdullah ko ki bulelo ayela nyala la joni din kala deni de ala la joni atani alkitaba aka kitabu dinna wajalan kanke nabiyya min made wajalan akanke mubarakan aina ma kuntu rodo min kake mo ko so anni kitabu madama ko o bada la te kaba silma de muslimu dari be kanama allah taala rola ko men na bada ban la te la te o madina mudariu o be kana mala yoro ka kitabu dum ale wala ma sodon folo ale ma ke modi folo ko kitabu be dama me ala bala ba se bala ko kitabu be dama ka be na dumma la ni wole da be na kitabu dumma kan ken mi made kan ken mo barakani wala men mo karan herela kai la lon herela afalo lo mako mo barakani ala ko be be ken herele di sai sen ke soro ka ba fam min ne mate وأوصاني على بران جمالي بالصلاة والزكاة نجابة وتما رايلا كفوكو دينا بي بيسر يسلك لا على بران جمالي كو يسلي أبران جمالي كو أجابو ما دمت حيا دمان تنينا ماي نينا ماي كونو تمامي نيوكي بطولا على كو كلا ما صلو سوفا على بطو فسيا ناما
bato seli adane sayadi banda man den kene nya bato kalali wa barran kan kenya de kalali bi walidati mbamtola ma fa ya ka fo bi walidayya na tun ko lati alko ko bani fayala awra ida ka fo ko bale yala fatala ولم يجعلني على من جبارا موكنا بلني شقيا موكنا بولي من فني يحيى ما الله تعالى ولن فلما ما عليه صبر دائره دفا يافو على تاجر ماجي كوسون انا لا جري دويا عليه ترى فلا يحيى ما كو يحيى كسالي كسر عليه يحيى ني على كسا عليه ولي جيني يحيى توري على درجه قدوتا يحيى كاكام كبان لتا كتابو دما من جينجيلي raka kabako siaman kabulula ko kicida alema alama da ke jabaru amma ke kuna ngodi wassalamu alayya wa mama yawma wuttu lema min sorona wa yawma amut ani lema menasa wa yawma ub'athu ani lema mena kunu hayya mina maye kicida ma ni lon la bero ani lon saba bero min ya foni ya haya mawdi ala bolo ala bala le sinin ta do ada a wofo ala bala kici annalon ka kici atalo abe kici fene awalo latira nilun sababu setana tima dala atejil mun soro nilun sabaro atejanga tasoro nilun sabaro alabana la kiti nilun sababero afola ko den fito soro ko setana yi hadari wo soro rodo adana deni no soso abulula ko da kala dena ka sikan folodi ko kana kala maryama de ana de isa ala ka fendo do setana ni wite anara fa yi wisola abulu wala damula ala ko kewinye amma ma wila nya susuma na ce kai wati na ce kai ai hankali yelama ala ka tanka ka boma abulu sima bashi wila mo sima bo do ko ala ka ce tanako ni nanu in bela no ya ce tananye e ba ka soro na ana abulu maila be na la siya dunya ida na la wara bil shi ke soro fale bulu ma wala fu yeso da ale na ale bulu yeso ma ذلك عيسى كما فنني عيسى بن مريم مريم عليه قول الحق كنا فلك لا تنيكم على انك قول الحق اقول قول الحق ولا دوبا قول الحق عيسى ولي تنيكم على وتما كما ده كوته كتا عيسى ما على برا ولي كني على برا ولي كتنيكم تولي كو روح الله اتولي كنا قول الحق عيسى ولي مريم عليه قول الحق ما تنيكم على walma isa lo maryama de kawla le haki ne fole kala tinya kuma lela allahi nka isa le ma fi yamtarun yahud nan tare yin so solameno nan tare yin so solameno wala nan tare ni yahudiya yin so solameno o isa le yahudiya lo o ka na kari ka doya ka wake sinjuri bo wulu ko le lam awa hasibiya ko son ko den ke soro ni fatala wulu da ka kenya modeni nan tare lo wulu kan yon kele wi mabbe kankilema nan sarai talara ka te kurupu nani beri dole ko ala irere le yadi alam nani kan yide gira ka moila ka doifa ka doila kenea ka banke ko se kata ulu ko ti utma be fo uluma ko ya ku biyalu dole sun ko Allah taala awa adene abra adene la kana adama dema abra kila shiyama bila kana abra ire demla ona kana kila la so moima wo ke de luru ta lo moi ka kiyama abani ko ka mina katada fe be forma ko nasuriyalu dole funen ko ala sabaliri ala yin insani ala dole maryama sana ala ledi ko ala sabawle be forma ko israiliyalu ani mulukiyalu minu ko rosa ka fala la jona ala la kilale wule tele do silamaidi o jama ko nani nasara kalara wodi abe takola ay bana ka tele ka ke fitina bada ni nyonte kanyen fa uru alaka ilabila asilama wunikan ni tera pala la jona ala kilale ajama kunu mu fanka bilera wile ka ko famba befa alaka nasare la halaki la nyini tene mo nyuma ni yairo alaka wi fanka doya fanka bilera wikan we ban fa alaka woto doya mo juru ko sala sama akabe nyanya mesa ika kete kabo mafanya dineno nyama ya ila dinala anyaka yere kono ay manya funilo ay kuna ila dina kanete ne de luta yere bulu bo da ni tere ni bulo ni tere tuna kai ka wuri fa ayi ni kedde mo ti